Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, i donn detay lo partisipasyon delegasyon Sesel dan 28yenm edisyon Konferans Nasyon Ini lo Sanzman Klima, pli byen koni konman COP 28. Lotorite Plan li, i koz lo ban ki i pe mete lo bann travay kas later pour evit dezas ki kapab arive pandan letan lapli. Sa lotorite in osi fer revizyon lo ler ki pou vwar kliyan e pri ki relye avek bann diferan kategori soumisyon laplikasyon ki ganny fer avek sa lotorite. E Departman Lafanmir, an kolaborasyon avek Lenstiti Formasyon Kominoter, SECTI, e lezot partener, in lans kanpanny 16 zour kont vyolans ant zonm, fanm e zanfan. Nou konmans avek en size lanvironnman. Pour premye fwa depi ki Konferans Nasyon Ini lo Sanzman Klima ouswa COP pe fer, Sesel pou annan en lespas dan sa konferans. Sesel pe partisip avek en delegasyon omwen 80 dimoun. 28yenm edisyon sa konferans pou fer Dubai apartir le 30 Novanm ziska le 12 Desanm. E se Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman ki pe gid sa delegasyon. Nou minister i sa enn ki pe diriz bann lorganizasyon lo kote Sesel, akoz nou annan focal point dan nou minister. Me selman nou pou annan en kantite bann partner ki asosye avek nou minister e lezot bann partner ki ganny envite, ki pou prezant zot lekor e partisip dan sa konferans ki pe vini la. Annefe, Sesel, nou'n ganny konfirmasyon ki pou annan omwen 80 dimoun ki pou, a diferan moman, pe partisip dan bann diferan levennman, aktivite otour sa konferans. Me sa bann dimoun, i pa neseserman bann ki ganny finanse par nou minister, swa ki ganny siporte par bann mekanizm ki pas atraver gouvernman, i plito diferan antite avek diferan relasyon ek bann lorganizasyon an deor ki pe fer zot bann laranzman, me selman kominike konman parti bann dimoun ki sorti Sesel. Savedir, i pa neseserman ki nou pe finans sa bann partisipan, selman nou rekonnet zot prezans e zot osi zot partisip a diferan moman dan bann levennman ki Sesel pou fer. Sa voyaz, Sesel i pou annan en lespas, en pavilion, e sa lespas nou pe servi li pour nou fer diferan aktivite ladan. E letan nou pou Dubai, bann dimoun i a kapab pase, ava vwar ki egzakteman pe fer Sesel. Me selman i bann levennman ki relye otour nou pei, bann travay ki nou pe fer, i bann levennman ki nou pe fer pour nou atir latansyon lo bann konsern ki nou annan. Me i osi bann levennman kot nou pe anmenn bann parti, bann partners ansanm pour nou kapab travay ansanm, pour nou kapab trouv rezilta lo kote klima. Premye lobzektif pour nou atenn sa konferans Dubai, se pour nou kominik bann mesaz prensipal sorti kot Sesel. E byensir, Sef Deta, Prezidan, i pou tre prezan dan premye morso sa konferans, kot nou pou annan en segment high level ki 2 zour. Sa i le premye ek le de. E i annan bann prezantasyon ek bann entervansyon ki'n ganny prepare pour Prezidan partisip ladan. E delegasyon pou avek Sef Deta sa bann letan pour nou fer pase bann mesaz enportan pour Sesel e pour nou osi fasilit bann enteraksyon ki pou annan ant bann diferan sef deta, ant bann diferan sef bann lorganizasyon, etsetera, dan sa letan. Lot keksoz se nou annan lezot partisipan, enkli bann lezot minis ki pou partisip dan bann aktivite. E sa i annan pour fer avek nou zefor ki nou pe fer pour entegre sanzman klima dan tou sekter dan pei. Nou konnen pour dir ozordi sanzman klima i nepli en size lanvironnman, ouswa zis Minister Lanvironnman. I konsern finans, i konsern lasante, i konsern ledikasyon, i konsern tou dimoun, i konsern lenfrastriktir. E nou bezwen nou fer plis zefor pour nou met bann partner ek bann dimoun dan gouvernman dan sa bann rol, pour ki kapab zwe zot rol byen pour entegre sanzman klima dan bann travay ki nou pe fer. E zot partisipasyon i annan pour fer avek enteraksyon avek bann partner potansyel, pour zot kapab devlop zot area, enspirasyon avek bann lezot pei, lo ki mannyer nou kapab anmenn klima dan zot sekter ki zot pe fonksyonnen. Me osi, en keksoz tre enportan, se idantifikasyon resours. Akoz laplipar sa bann areas, par egzanp, lo kote lenfrastriktir ek devlopman irben, i annan bann resours ki nou kapab trouve pour nou devlop serten proze, parey in ganny demontre dan sekter lanvironnman, pour nou devlop serten proze ki pou ed nou avanse dan bann lespas. Alor sa i enn bann keksoz ki nou ti a voudre i sorti tre for, ki nou bann dimoun ki attend, zot osi pe retourn avek serten proze kle, ouswa serten linisyativ kle dan zot sekter ki apre i kapab ed nou fer progre konman en pei. Lot keksoz, se ki nou annan en Seychelles Pavilion, parey mon'n dir, e enn nou bi se ki nou bezwen fer sir ki sa pavilion i reste aktiv, i reste vivan. Sa pavilion i pour Sesel prensipalman, me osi i en pavilion ki pou osi servi konman baz pour sa komisyon ki nou, nou pe dirize. Sa se Africa Island States Climate Commission anba African Union. E nou annan plizyer, omwen de aktivite mazer ki nou pe fer dan sa pavilion pour sa komisyon. E Sesel anvi ki chairperson, Sesel pe host sa dan son lespas. Dan sa group Africa Island States, i annan bann linisyativ ki nou deza koz lo la. I annan bann demars pour lans bann proze ki pou benefisye tou le nef bann pei ki annan zil, ki form parti sa group anba dan rezyon Lafrik. E nou pe lans enn la ki annan pour fer avek advance warning, me i annan lezot proze ki nou pe travay lo la pour nou lanse dan lannen. Me selman nou le zwenn avek zot e nou ti a voudre osi, konman ki nou kot sa COP, nou profite pour Prezidan, konman chairperson sa group, pour li zwenn avek bann minis sorti dan bann zil. Akoz dan lepase nou'n fer meeting, e an Me sa lannen nou ti fer meeting Sesel, me selman nou pa ti ganny bann minis pour attend. E nou ti a voudre ki sa voyaz nou ganny bann minis ki form parti, ki sorti dan bann zil, zot prezan e zot ganny sa enteraksyon avek Sef Deta Sesel ki chairman sa komisyon, e nou pas lo plizyer size konsernan son enplimantasyon, konsernan langazman diferan manm, konsernan bann linisyativ kot nou kapab fer bann proze konzwent ant bann diferan pei. Mon'n liste omwen sis mesaz kle ki nou pe targete konman en pei e ki nou pou entegre dan nou bann entervansyon e dan nou bann demars ki nou pe fer atraver sa konferans. Premye, se i annan pour fer avek lanbisyon kot i konsern klima. I annan en rapor ki apel Global Stocktake. Global Stocktake i pou ganny prezante an trwa parti e i pou ganny prezante avek bann sef deta. I en rapor enportan ki donn en status report, en état des lieux, ozordi kote lemonn i ete, kot i konsern bann target klima. E i enportan akoz i pou dir nou si nou lo bon semen oubyen non. Bann lenformasyon ki nou'n ganny donnen, nou'n resevwar kopi bann rapor preliminer avan ki ganny prezante avek plener dan sa meeting, se ki laplipar bann paramet ki pe ganny swiv pour gete si nou lo bon semen, i pa pe al dan bon direksyon. Lo kote lenerzi, lo kote nouvo eksplorasyon pour petrol, lo kote lakantite deplwayman renouvlab dan bann diferan pei, lo kote efikasite enerzetik, lo rediksyon bann sours, par egzanp, ki servi sarbondter, etsetera. E nou, Sesel, nou mesaz se ki nou bezwen ankouraz plis bann pei pour zot vreman vin avek plis lanbisyon pour ki nou retourn lo sa bon larout pour nou kapab achieve sa bann target ki nou'n mete globalman lo kote klima. Enkli update tou nou bann climate strategy. Dezyenm keksoz se mankman finansman pour ed bann pei cope avek bann lenpak e adapte avek sanzman klima, e osi pour bann pei fer sa tranzisyon enerzetik. Ozordi, i annan en mank finansman, sirtou bann pei an devlopman, bann pti leta zil, ki fer ki nou annan en pe problenm pour nou kapab arive zwenn nou bann lobzektif. Annou pran en legzanp senp, Sesel, nou pe koz envestisman dan renouvlab, wi, me zour nou fer lenvestisman dan renouvlab, nou pou bezwen al kot bann prive, kot labank prive, ouswa nou bezwen demann PUC pour li fer en nouvo lenvestisman. E pour li fer lenvestisman, i bezwen al pret larzan. E nou bezwen larzan ki lo en to lentere ki nou konnen nou kapab manage e kapab ganny siporte par pei. si nou pa ganny sa bann kalite akse avek finansman, i vin difisil. Egalman, nou pe koz adaptasyon, parey la ozordi, nou pe war en kantite lenpak lo nou lakot. Semenn pase, letan mon'n ganny demande sa kestyon, mon dir zot pour dir, lanvironnman in vin avek en lalis 18 site kot nou bezwen entervenir, Land Transport in vin avek en lalis 33 site kot nou bezwen entervenir, e i kout larzan pour nou met an plas tousala. Nou pe koz plizyer santenn milyon roupi. Me nou napa larzan pour nou fer sa kantite travay toudswit, pour nou adapte avek sanzman klima lo nou bann lakot. E sa zis lakot, i annan lezot landrwa ki nou bezwen entervenir ankor. Me tousala i bann mesaz ki nou le pase, ki ozordi sitiasyon i serye, e sa bann sipor ki nou pe gannyen i pa sifizan pour nou kapab adapte e osi fer sa tranzisyon enerzetik parey bann target global i demande. Lot keksoz, se konman en pei, nou bezwen pas byen kler sa mesaz ki keksoz i konmans vin irzan e bann kou pe monte pour nou konman en pei, e ki bann pei bezwen pran an kont sa. Pour bann pti zil, nou pe war en kantite bann lenpak kot ki pe arive partou. E la nou bezwen zwenn nou lavwa avek bann lezot leta zil, par egzanp, Lalyans bann zil, AO6, par egzanp, bann pei Lafrik, bann pei an devlopman. Nou bezwen met nou lavwa ansanm ek sa bann group, e i annan bann diskisyon ki nou pou fer ansanm, e nou bezwen prezant ansanm avek zot. Me lenportans se ki nou bezwen fer kler pour dir nou pe apros lirzans, bann sitiasyon lirzans dan en kantite pei, e kou pour bann pei repran e kontinyen avek sa bann demars kont klima i konmans vin vreman, vreman o, e pou afekte kalite lavi e lekonomi sa bann pei dan en fason vreman enportan. Lot pwen ki relye avek sa ki mon'n koz lo la, i annan en size ki Sesel in deza diskite dan lepase, i annan sa Multidimensional Vulnerability Index pour bann leta zil, ki i en revizyon lafason ki bann zil i ganny evalye lo kote zot vilnerabilite e lafason ki zot ganny bann fasilite pour zot kapab adapte avek sanzman klima. Bokou fwa bann zil, akoz zot grander popilasyon, grander lekonomi, zot ganny klasifye, par egzanp, parey nou konman devlope ouswa high income, e sa i kree en problenm pour nou. Alor, sa bann demars i annan pour fer avek revwar bann mezir ki ganny servi pour klasifye bann diferan pei e trouv en fason pour nou siport bann pei dapre zot vilnerabilite avek sanzman klima e non pa zis dapre zot lekonomi, ouswa bann valer ki pe mezir lekonomi avek parey income, etsetera. E osi relye avek sa, i annan sa size revizyon bann mekanizm finansyel enternasyonal dan zot bann metod ki zot servi, ki pou osi ede, ki kapab ede pour ki bann pei ki dan bezwen i ganny plis lasistans. Apre, i annan en Loss and Damage Fund ki i ti konmans, konversasyon ti konmans depi dernyen konferans parti, e la prezan i en kestyon devlop li e fer li vin en realite. E sa Loss and Damage Fund, i annan pour fer avek bann lenpak ki sanzman klima i annan lo bann pei, e bann resours finansyel ki merit la pour ed zot kapab rekipere apre sa bann keksoz in arive. Par egzanp, i annan bann pei ki fer fas avek bann tanpet, i annan bann pei kot bann problenm i ariv vreman vit, parey i ganny problenm dife, me selman tousala i relye avek lenpak sanzman klima, e nou bezwen annan en fon ki ede pour remet sa bann pei lo zot lipye letan i ganny problenm. E osi, sizyenm pwen, se i relye avek climate ambition. E sa i bann target ki nou'n deza koz lo la avan, e nou pou kontinyen ensiste ki bann pei i viz sa target 2030, e nou viz sa target 2050 konman enn bann target enportan. Ki Sesel i anvi dan sa diskisyon ki mannyer pou manage sa fund? Anvi war ki sa fon i ganny etabli finalman. La pour le moman i an diskisyon, i annan serten pei ki pe donn lendikasyon ki zot pou met larzan ladan. Me selman, nou ti a voudre ki i ganny etabli e i ganny mete avek en lorganizasyon ki pou administre li, e ki apre, son bann kriter pour li ganny servi i kler, pour ki bann diferan pei i konnen pour dir sa fon i egziste, e dezorme, letan i annan bann problenm ki pe arive, sa fon i kapab ganny servi pour tel ou tel bi. Pour le moman, i annan en kantite doutans lo eski sa fon pou ganny enplimante antyerman. I annan en kantite konversasyon ki ankor pe ganny fer par en komite, sa apel sa tranzisyonnel, ki pe diskit lo ki mannyer i pou ganny met an plas, kote i pou ganny met an plas, kantite larzan ki pou ganny met ladan, lekel ki pou kontribye. Me nou, nou pe demande ki sa fon i ganny etabli ase vit pour ki evantyelman nou kapab war ki sa mekanizm i egziste. La ozordi, nou pa ankor ganny sa garanti. Letan nou pou'n konnen ki mannyer ki sa larzan pou ganny servi, ki kantite ki pou annan ladan, then sa bann travay ki annan pour fer, par egzanp, bann problenm coastal erosion, sa ta larzan ki ou napa pour met dan bann proze, i pou annan mwens presyon konmsi pour kapab konmans bann proze pour amelyor bann lefe ki Sesel pe fer fas avek. Sesel, par egzanp, nou konnen pour dir nou annan bann problenm kot delo i monte. Nou'n vwar pour dir i annan inondasyon lakot. Si demen bomaten nou war ki nou bezwen bouz serten lenfrastriktir de fason irzan ki pe ganny afekte, nou pou bezwen al kot sa fon loss and damage e demann en sipor direk pour nou kapab fer sa travay, pour nou kapab sov nou lenfrastriktir ki direkteman ganny enpakte par bann lefe sanzman klima. E se sa ki nou bezwen konmans reflesir lo la ozordi, akoz nou vwar ki bann lenpak pe agrave, me kote nou pou taye letan i ariv sa bann problenm, nou pou bezwen entervenir. Si nou bezwen sov en pei, ouswa sov serten kominote, e nou pou bezwen annan en mekanizm kot ou kapab ale e rod sa sipor. E se pour sa rezon ki bokou bann pei pe ensiste ki nou annan sa fon ki ganny mete la, konman en mekanizm, en pe parey en lasirans ki pou ed ou letan ou pei i ganny serten difikilte. E Sesel, nou annan bokou lenfrastriktir ki lo lakot e ki fasilman, avek en tanpet, avek en problenm delo ki monte, avek lezot lenpak klima, nou pou bezwen petet pran serten desizyon ki pou koute. E alor, mon krwar i enportan ki nou osi nou ensiste ki sa fon i la, ki kapab donn nou sa sipor letan nou bezwen. Fodre nou pa tro konfiz loss and damage avek adaptasyon. Ou konpran? Loss and damage, it goes beyond adaptasyon. Sa ki nou pe fer lo lakot, bann adaptasyon mezir, e dan COP, i annan sa mekanizm pour adaptasyon. I annan bann fon ki kouver pour adaptasyon. What we fighting, ki pei pe lager plis, se sa loss and damage. I annan serten limit ki ou kapab fer adaptasyon, me i annan ka ki ou perdi tou. And this is where the loss and damage come in. Mon krwar i en pe premature even now to say si i ganny operationalize, whether nou ganny larzan or not. Mon krwar i annan plizyer lezot fon ki deza egziste, e en keksoz ki bann pei, sirtou bann pti leta zil i fight, se akse avek sa bann fon. Fer li dan en fason ki aksesib avek sa fon. Annan en process pli fasil pour ganny akse avek sa bann fon. I annan diferan eleman. Enn zot dir ou larzan i la, me selman i enportan pour annan en mekanizm ki allow ou ganny akse en pe pli fasil avek sa bann fon. And loss and damage, i wi, in ganny etabli, e la nou pe regarde ki mannyer pour ganny operationalize. Minis in dir i annan en komite ki pe travay lo la, e zot pou prezant zot initial rapor ki bann pei la prezan, bann parti pou al debate lo la, pou al agree, pou al dir si sa ki'n ganny met lo latab i enn ki agreab. So we might not even have en desizyon at COP ki in fini settle, i pou tou depan lo how negosyasyon i ale, si bann pei i agree sa proposal ki vin lo latab. Me selman lo kote pei, nou pozisyon se ki nou want to see sa fon ganny operationalize as soon as possible, akoz i annan lenstans ki nou fer nou adaptasyon isi, me selman nou pe war ki i annan keksoz nou pe vreman perdi. Nou shoreline, nou war konmsi kot nou lenfrastriktir pe ganny vreman afekte. So, there is a certain limit ki nou kapab adapte pour sanzman klima. So sanmenm ki pour mwan, as a pei, nou enterese vreman lo sa loss and damage, e operationalization of sa loss and damage. Me an plis ki sa, se annan en mekanizm ki fasilit akse to finansman, i tre enportan. I annan bout mitigasyon osi, redwir nou emisyon, e lanfaz la, se e pei move away from fossil fuel, plis lenerzi renouvlab, plis lo energy efficiency. La i vin en lot diskisyon ankor ki ou bezwen ganny fer, ki mannyer pei bezwen ramp up zot zefor pour devlop en sekter, tranzisyon zot power sector, energy sector, to enn ki pli ver, enn ki pli baze lo lenerzi renouvlab. Eski Power Shift Africa i enn bann lorganizasyon ki nou pe alye avek? Akoz zot in release zot agenda pour Lafrik, ki zot pou pouse pour COP, zot pe get sa, Sesel ki annan pwennvi dan sa. Power Shift Africa i pare nenport ki lorganizasyon otour sa konferans. Nou pare pour nou diskit avek bann lorganizasyon ki enterese pour partner avek nou. Nou pa'n zanmen ganny en konversasyon direk avek zot. Me si zot pare pour koz avek nou e si zot pare pour partaz zot azanda, nou a tonm dakor, nou ava trouve lekel bann bout nou azanda ki zwenn avek pour zot e nou kapab osi ganny bann konversasyon ansanm dan piblik. Of course, laba ou pe koz en santenn pei ki pou prezan, an plis ek lorganizasyon, e anytime ler ou laba, i pou arive kot even i annan serten lorganizasyon, inisyativ pour vin apros ou, pour rod lentere Sesel pour join or siport zot, or sa, definitivman ou pe gannyen. Apartir le 1er Desanm, Lotorite Plan pe met en ban lo travay kas later pour evit dezas ki kapab arive pandan letan lapli. Sa lotorite in osi anonse ki pou annan revizyon dan pri diferan kategori soumisyon laplikasyon ki ganny fer avek sa lotorite e osi ler ki sa lotorite i vwar kliyan. Parey nou'n fer sorti bann avertisman dan medya semenn pase, i annan nou trwa notis nou pe alert piblik, sirtou bann kliyan ki liaise bokou avek nou, bann azan, bann kontrakter, bann devloper. An zeneral, premye i about en ban ki nou pe enpoze lo bann kalite travay kas later, kas lateras mazer. Pandan sa mwan Desanm, i pa en keksoz nouvo, i en ban ki nou abitye enpoze dan sa bann letan, tou le lannen, an vi peryod lapli ki konmanse, e nou le ki bann kontrakter i relax en pti pe lo sa bann travay kas later, an vi bann problenm ki vin avek letan gro lapli i vini. So pour sa lannen, nou pe enpoz ban depi le 1er Desanm. Tou le lannen nou ganny gide par Biro Meteorolozi Sesel lo bann diferan peryod kot lapli pou ranforsi. So pour sa lannen, avek gidans, nou pe met li depi le 1er Desanm. E anliny avek gidans ankor ki nou pou gannyen avek Biro Meteorolozi, nou ava deside kan ki nou pou kapab retir li, si pour lafen Zanvye oubyen en pti pe pli tar. Tou le lannen nou mete, mon krwar depi dernyen 5 an nou pe mete. Akoz ou vwar letan lapli i pe tonm for, sirtou letan nou antre dan sa letan lapli, espesyalman la ki nou pe osi eksperyans La Nina, lapli pe tonm avek plis lentansite. E bann travay kas lateras ki reste zis ouver, ekspoze, lapli balye sa bann later, i desann, i kapab desann dan rigol, dan lanmer, i afekte bann lezot propriyete, semen. So sa i en pti pe rezondet. Nou ti ava donn gidans bann kontrakter, si parey i annan travay ki zot in konmanse, pran en pe mezir prekosyon pour kouver en pe bann later ki ekspoze, pour anpese ki gro lapli i vini, i desann direk anba, ouswa i afekte bann lezot propriyete. Me si zot pa ankor konmanse, nou ti pou advise zot pour tenir en pe pour lemoman, fer bann lezot louvraz ziska ler peryod lapli i ava rakoursi en pe, apre la zot kapab konmanse. Si en dimoun i kontinyen fer zot bann plan le 1er Desanm, I'm assuming some unusual punishment pou take place, non? I annan bann penalties anba lalwa ki nou kapab aplike, stop notice, bann diferan kalite penalties anba lalwa i annan. I pou depann lo gravite sa sitiasyon osi. Ouswa si in pran byen son mezir, ki son delo ler pe koule, pa pe koul okenn, pa pe afekte personn, napa problenm. Me si zis i pe fer bann kase ki pe les bann gran landrwa ekspoze ki pou vin en problenm la, la nou pou bezwen pran penalties anba lalwa i annan. En lot advert osi ki nou'n fer sorti i lo sanzman ki pou annan dan bann diferan pri ki asosye avek bann laplikasyon ki bann dimoun i submit kot nou. So sa i en travay ki nou'n fer dan regilasyon ki siport Physical Planning Act, ki lalwa ki nou travay anba la, nou'n fer travay lo bann diferan regilasyon, e sa regilasyon fees i enn ki nou'n revize. Bann sanzman i en pti pe dan bann pri, i bon, i enportan pour note ki nou fees regulations ki nou pe servi konmela i date 1998, savedir 25 an pase. I napa gran sanzman mazer dan bann fees pandan tou sa bann letan, e nou vwar li neseser ki letan in arive pour nou fer revizyon, pour met nou bann fees azour avek lavi kot nou'n arive. Dan schedule osi nou pou war i annan bann kalite devlopman ki sa letan petet ti napa, swa nou pa ti prevwar, ki prezan nou pa kapab apply en fee konmela avek. So bann laplikasyon zis i bezwen submit free, san ki nou anmas okenn processing fee. So nou'n fer provizyon pour tou sa la. I annan serten keksoz ki'n increase en pti pe. Par egzanp, pour donn ou en legzanp, en lakaz rezidansyel par anba 125 met kare, i sorti 300 roupi, in vin 500 roupi. Pour tourism, bann beds, i sorti 300 roupi, in vin 500 roupi, par egzanp. So bann fees i pa bann gran fees ki nou'n mete. Nou pran kont osi sitiasyon lavi deor, i en pe kritik. Me selman anmenmtan nou osi nou bezwen revwar nou bann pri akoz evantyelman enn nou plan lonterm stratezik se pour nou ganny sa financial autonomy. So i en pti pe dan sa laliny kot nou pe ale. I annan bann kategori pri ki ti napa avan, parey mon ti pe dir, nou'n atas serten fee, par egzanp pour structural plans, bann enzenyer ti pe submit li free. So i annan en pri ki nou'n atas avek residential, commercial. I kouver tou keksoz, depi from devlopman rezidansyel, subdivision, later, bann laplikasyon parey miray, reclamation, tou, anything ki en dimoun pou vin kot Planning pour rod permisyon. So i en whole list, i annan en kantite sanzman ladan. I annan serten landrwa osi kot kliyan pou war i pou benefisye. Par egzanp, pour en renewal pour rezidansyel, konmela bann kliyan pe pey li sa pri double, sa initial planning fee. So avek sanzman ki pou fer, pour rezidansyel zot pou pey zis sa processing fee ki pou 250 roupi. Apre pour bann komersyal, zot pou pey lanmwatye sa original fee ki zot in deza peye. So i pou annan en rediksyon lo sa kote. Pour bann proze parey drenaz osi, ki bezwen ganny fer, akoz teren ki mannyer i ete konmela, i annan en kantite bann nesesite pour fer drenaz, pour anpes, pour delo ganny byen channel, pour anpes bann lezot propriyete ganny afekte. So pour bann devlopman koumsa, nou pe exempt en planning fee. Zis pour note ki planning fee i konpletman separe avek sa fee ki en agent, en arsitek, en draftsman ouswa en enzenyer i sarz en kliyan letan ki i pe design son plan. Sa fee ki Planning i mete i senpleman en processing fee pour sa laplikasyon internally letan nou pe process li. Par egzanp, i a kouver en pti pe bann kou fuel pour deplase, pour al lo site, bann keksoz koumsa. Kan pe vin an mezir sa bann sanzman increase? OK. Nou lentansyon se pour fer li vin an fors apartir le 1er Zanvye 2024. And zot ti pe mazinen pour sa bann fees pour reste pour another maybe 25 years, ziska ler pour bezwen annan en lot revizyon ladan ankor, ouswa i depandan? Mon mazinen ki bann resers ki nou'n fer dan tou bann lalwa, bann pei parey Sesel, parey dan larezyon osi, i customary ki bann fees i revwar apepre kekfwa tou le 5 an, maybe a 10 an. Me nou, nou pa'n vreman fer gran sanzman during the time, so mon mazinen ankor dan 5 an kekfwa nou ava revwar e nou a revwar li ankor. Si mon kapab poz en kestyon lo, ou'n mention the long term planning pour financial autonomy. Kalite benefis ki nou pou gannyen, zis pour en pe dimoun ki pa konnen, kalite benefis ki nou pou gannyen from si Planning ganny financial autonomy? Eventually, sa i plan lonterm, parey mon'n dir, benefis definitivman i ava servis pli alaoter, akoz si nou pe kapab generate tou nou bann bidze nou menm, nou ava kapab kekfwa donn staff en pe pli, saler en pe pli meyer, oubyen amelyor bann servis avek bann fee ki nou ava anmase, so en pti pe lo sa laliny. Selman sa i en plan lonterm, nou pa pe prevwar ki pou arive within, definitivman pa within the next 5 to 10 years. Konmansman le 3 Zanvye, apre diskisyon ki nou'n fer internally, nou'n deside pour konmansman le 3 Zanvye pour nou sanz bann ler ki nou pou war kliyan, 8 er ziska midi, koumsa i a permet nou apre midi pour nou kapab ganny letan travay lo bann lezot dosye ki la, pour nou kapab fer nou bann servis pli efikas. Sa desizyon pour pran sa in vini akoz zot pe ganny overwhelmed avek bann dosye ki pe antre, ouswa akoz sa desizyon in ganny pran? Wi, nou en pe overwhelmed, akoz i annan letan ki ler nou pe vwar kliyan 8 er ziska 4 er, i pa tro permet nou ase letan pour nou travay lo bann dosye. I annan enn de dosye konmsi ki reste deryer en pe pending. Prezan nou'n pran en desizyon avek board pour nou kapab fer sa working hours 8 er ziska midi, pour nou kapab travay lo bann lezot dosye ki la deryer. So, 8 er ziska midi, any other operations i normal? Wi, nou pou travay 8 er ziska 4 er, me 8 er ziska midi pour nou war kliyan. Usually, so what type of applications nou pe koze lo bann dosye, like, bann applications pour later, or what ki nou pe koze from? Non, nou pe koz bann laplikasyon planning, bann laplikasyon ki kliyan i submit pour demann permisyon pour zot fer konstriksyon lo zot later. Apre nou annan osi bann konplent ki nou pran, nou annan bann commencement notice, nou bezwen rann zot larepons, acknowledge, fer zot konnen. Nou annan bann let ki nou gannyen toulezour, en bon kantite let ki nou bezwen acknowledge, donn zot repons baze lo demann ki zot fer. Mon pe mazinen, vi ki it's still 8 er ziska midi, wouldn't it still be overwhelming somehow, 'cause there will still be applications coming in, no? So, ouswa will there be, so pour fer bann kliyan konpran sa ki it might not be as fast as it used to be? Laplikasyon i vini, i ganny travay lo la on a day to day basis, me selman mon pe koz plis bann keksoz sekretarya konmsi ki nou annan pour fer. Akoz nou donn nou en deadline apepre dan 2 zour pour nou kapab reponn en kliyan. Konmsi nou le plis letan pour nou kapab fer li, sirtou bann konplent, ou konnen ler keksoz pe arive lo site, bann devlopman, parey si i annan en konplent, en vwazen pe konplent lot, keksoz pe kontinyen, ou konnen zot deryer nou konmsi pour war sa solisyon. Nou pe seye pour nou kapab dan sa 2 zour rann zot en larepons zot let, acknowledge zot let, vin lo site, fer son vizit, fer rapor pour nou kapab pran desizyon pli vit. Saler 8 er ziska midi, i aplik zis pour sekretarya isi dan lofis kot CEO. Bann lezot seksyon, bann zofisye ki al lo site, bann manrmay kot land use, bann lezot seksyon lo counter kot plan i antre, zot pou kontinyen travay depi 8 er ziska 4 er. One last question. Kan i pou retourn an normal? When will it konmsi 8 er, 4 er pou? Non, i pou reste koumsa la. OK. Until ki kekfwa nou war nou kapab, selman i amelyore. Pa pe prevwar, akoz toultan nou pe vwar piblik nou ki pe walk in, ki pe vini. E ler ou war ou menm bann piblik ki kekfwa zot in al dan en lot lofis dan minister, pa'n ganny bon larepons, zot vin end up menm la kot nou. Prezan ou pe war li akoz ou pa konnen ki son problenm. Prezan i pran letan pour enn ki vre son problenm, ouswa son case planning, ou konpran, so en pti pe sa. Pour nou streamline en pe bann piblik ki nou war, pour nou kapab donn larepons parey Gilbert in dir, dan en dele letan en pe pli favorab. Zis pour mansyonnen osi, nou plan pour fer, pour kontinyen avek nou legzersis sansibilizasyon pour piblik. Nou'n deza konmanse, nou pe fer li pour en pe lannen. Me still i annan, war i annan sa mank ledikasyon tanzantan, akoz i annan piblik ki i vin kot Planning Authority pour vin akse bann servis ki nou pa ofer. So i enportan pour nou kontinyen met devan, met deor kwa ki nou ofer, ki servis ki nou ofer. Nou pa vann later gouvernman. Ou pa pou kapab vin rod en dokiman anrezistre kot nou. Nou pa met TASO. Konpran? E kantite piblik i pe kontinyelman vin kot nou pour bann servis koumsa, e i annan sa nesesite pour nou kontinyen edik zot, kwa. Anmenmtan, ledikasyon i bezwen kontinyen pour nou bann kontrakter. Ler zot in konmans konstriksyon, ki bann notis ki zot devret pe submit avek nou, akoz nou war i annan still pa pe fer li, ou zot pa konnen si rezon zot pa konnen oubyen pour ki rezon. Me selman ledikasyon i toultan bezwen kontinyen. Lo nou website, ou pou war nou annan de trwa paz medya sosyal osi konmela, kot nou fer bokou avertisman lo nou bann travay avek bann aktivite ki nou fer, nou pou kontinyen fer li, e a sak loportinite ki nou gannyen osi, nou pou kontinyen avek sa sansibilizasyon, i enportan pour nou travay. Kanpanny 16 zour kont vyolans ant zonm ek fanm e zanfan ki ti konmanse le 24 sa mwan pou ale ziska le 10 Desanm. Se Departman Lafanmir, an kolaborasyon avek Lenstiti Formasyon Kominoter SECTI e lezot partener ki ti lans sa kanpanny, kot lanfaz pe ganny mete lo lenportans pour aret vyolans. Tenm sa kanpanny i En Sesel sen e sof, fer tande nou lavwa, aret vyolans. En Sesel sen e sof, fer tande nou lavwa e met lanfan kont vyolans. Nou pe dir fer tapaz. Nou pe dir ouver rido. Akoz vyolans i pas par deryer rido. Dan vyolans i annan silans. Alor fer tande ou lavwa. Ekspoz sa bann akt vyolans. pour ki aksyon i kapab pran, e an menm tan, sa bann ki pe komet sa, dimoun i kapab war zot dan en plan lalimyer. Plizyer fwa, vyolans i konmans dousman, dousman, avek bann pti keksoz dan lakour, e i kapab konmans osi avek bann pti zanfan, i ale, i ale, i refoul dan lekol, dan kominote, e nou war sa ki arive souvan dan lafanmir, i ale dan lezot landrwa. Alor nou pe met lanfaz osi dan lafanmir. Fanmir kote napa vyolans. Departman Lafanmir i anvi ofer sipor bann viktim vyolans. I anvi osi ofer sipor bann ki pe fer vyolans. I anvi donn sipor bann ki pe edike bann dimoun ki pe fer vyolans, pour ki nou dir zero, savedir napa vyolans ditou. Alor, nou, konm Departman Lafanmir, nou la pour dir napa vyolans, an menm tan nou la pour donn sipor dan sa bann zefor. Bokou lentervansyon pe ganny fer pour amelyor sa sitiasyon. E kan nou pe dir sitiasyon vyolans, i pa neseserman fizik. Tou form vyolans. En ler nou, i oke kan dimoun i zoure. I vyolans dan li menm. Nou krwar i oke kan lot i maltret lot. En vyolans dan li menm. Alor nou pe dir tou form vyolans. E bann lentervansyon ki nou pe fer, se pour tou form vyolans. Alor sa bann partisipan, zisteman dan sa bann seksyon ki SECTI pe fer, zot pe aprann bokou keksoz tel ki vyolans li menm, savedir ki bann form vyolans i annan, ki mannyer pour fer fas avek bann aksyon oubyen sitiasyon vyolans, e bann lezot topik ankor. Zot osi pe aprann bokou dan sa bann sesyon pour devlop zot konfidans, self-esteem. E mon asir zot i annan bann bon souvenir. Tou le 25, nou dir Orange Day, napa vyolans. Le 10 Desanm, se alafen 16 days, akoz se la kot se zour enternasyonal pour Universal Human Rights. Alor, nou, se la nou kalme avek Universal Human Rights, akoz vyolans dan li menm se kont human rights, dan tou son form. Mon'n aprann bokou. Mon'n aprann sirtou tou sort form kalite vyolans e tou bann fakter ki vin avek. Me selman sa ki pli enportan osi, mon'n aprann fason pour nou elimin sa bann form vyolans. Pour nou aret vin viktim sa bann sort vyolans. Ok? E konman en madanm ki'n annan serten move leksperyans dan lepase, sa bann sesyon in ed mwan pour konpran serten nou bann febles, me selman anmenmtan serten nou bann pouvwar, nou bann power ki nou, nou annan, san ki nou realize nou annan. E in ed nou, in ed mwan osi e lezot madanm pour annan konfidans, pour build up sa bann konfidans ki nou, nou sipoze pe build up. E parey mon'n dir zot plizyer fwa, ler en viktim in anvlope dan zot bann problenm, zot bliye si nou annan sa bann bagaz avek nou. E leson ki mon'n tire, e mon asire lezot madanm osi in retire dan sa bann sesyon, ki nou imen, tou imen, nou annan nou valer. Ok? Nou annan nou labote, anndan deor. Espesyalman, nou tou nou spesyal dan nou prop fason. Ok, nou tou nou spesyal. E in osi ed nou pour empower nou ki demen nou kapab al deor dan lasosyete pour nou ed bann lezot viktim, nou ganny sa bagaz, ki mannyer nou pou kapab ed zot osi pour zot kapab sorti dan sa bann form vyolans, dan nenport ki form vyolans, nou kapab konsey zot, ki zot osi zot kapab ozordi annan serten lafyerte, parey mwan mon pe annan serten lazwa, parey ozordi mon pe annan, ki mon pe debout la avek zot. E mon pe profite osi pour lans en lapel avek nenport ki madanm la deor, nenport ki zonm ki pe siport okenn form vyolans. Mon pe lans en lapel avek zot pour dir zot, zot pa tousel. Ok? Zot pa tousel. Pa krwar zot la deor pe fer fas avek zot bann problenm zot tousel. Akoz sa lekip ki la, zot pare pour ouver, nou, nou pare, mwan mon pare pour ouver mon leker avek zot. Sa ki mon'n eksperyanse, mon anvi partaz avek zot. Nou la pour kontan zot, nou la pour donn zot en zepol. Si fodre pler ek zot, parey mwan mon ti eksperyanse premye zour, nou pler ansanm, ler in ariv ler pour nou riye, nou la pour konfort kanmarad. E vyolans pour arete, i konmans avek ou endividi. Ou kapab dir ou pe viv anba en nyaz nwanr, me selman mazinen ki annan ki'n viv dan move tan, ki'n sirmonte. Se sa ki'n viv dan move tan, in sirmonte, ou ki anba sa nyaz nwanr, definitivman ou pou kapab sirmonte. Si ou krwar ou dan move tan, i annan ki'n dan tanpet, ki'n dan siklonn, in sirmonte, ou osi ou pou kapab sirmonte. Alor, mon pe dir zot, Bondye osi i premye, number one, met li premye dan nou lavi, e fer sa step pour nou kapab fer diferans, pour stop vyolans dan nou kominote, dan nou lekol, dan nou lakour. Ki lenportans sa workshop ki zot pe fer ozordi la? Sa workshop ki nou pe fer ozordi, i annan en gran lenportans pour pei an zeneral, pour tou zabitan, pour tou sitwayen, sirtou bann madanm. Ozordi, parey zot konnen, nou pe lans aktivite pour 16 zour. 16 zour. E parey ou konnen, dan sa 16 days activism, i annan en kantite aktivite ki pase an se ki konsern sitwayen ek zot drwa. E nou, nou fer sir le 25 ki konmans sa 16 zour, se sa zour ki nou apel Orange Day. Me sa i tre, tre enportan pour pei, parski se la kot bann madanm i zwenn, nou selebre pour komemor nou sipor ek solidarite ki nou anmennen anver bann lezot madanm ek bann zenn fi, e osi bann zonm parfwa, ki leksperyans vyolans. Vyolans dan tout form, vyolans domestik, vyolans verbal, vyolans fizik, e tou lezot, bann lensilt e lezot. Ler nou get dan pei, e parey dan lemonn antye, Sesel i pa en leksepsyon, vyolans i toultan pe monte. Nou war bann aksyon, nou tann bann koze ki viz ver vyolans. E se sa rezon ki mon dir i enportan. I enportan pour dimoun kapab vwar bann siny, konpran kote i pe konmanse. I konmans par senp parol ki atraver. I konmans par senp zes fizik ki dimoun i fer avek ou. San ki ou realize, zis lev son lanmen, pa ni tap ou, me in zis in leve. Nou pe esey montre bann madanm sa bann siny. Nou pe esey montre madanm pour zot pran kontrol. Nou pe esey ed bann madanm, edik zot, pour zot, zot menm pa viv dan bann sitiasyon. Ed zot pour zot kapab asize, koze, koz lo bann sitiasyon. E osi ed lezot akote zot, ki zot konnen swa in pas atraver sa, swa prezan ki pe al pas atraver bann sitiasyon difisil. Nou pe esey travay avek bann madanm pour fer zot konpran, pour dir ou pa pe kapab zanmen reste dan en relasyon vyolan. I anmenn tro bokou konsekans. Konsekans pour sak manm ou fanmir. Pa pour enn, pour sak. Savedir si ou en madanm, i anmenn konsekans pour ou zanfan, e ou msye, e ou frer, e ou ser, e tou lezot dimoun otour ou. So, sa i pli enportan. Alor, sa ki nou pe fer, nou pe esey ede pour ki bann madanm i kapab ed pei pour aret vyolans en zour. Se sa nou bi. Nou pe koz gender-based violence kont zonm ek fanm, e nou war zis bann madanm dan lasal, plizoumwen bann madanm, akoz? Sa bann madanm ki la, se bann madanm ki swa zot eksper vyolans, swa zot pe ed dimoun sorti dan vyolans, swa bann dimoun pe donn sipor bann dimoun ki'n fer vyolans. Ozordi sa aktivite i en pti group dimoun. I annan bokou plis dimoun ki pe swiv sa bann, ki pe form par sa bann aktivite. Me selman ki nou pe fer, sa bann dimoun en zour ava vin bann lider dan kominote ki pou travay pou ed dimoun sorti dan vyolans. Zot pe travay pou fer sir ki vyolans i nepli otour zot. Zot pe fer sir pour ki sa non vyolans i a rar ki i servi li menm li. E dimoun obor li osi, i a rar ki i servi sa vyolans. I enportan, petet dimoun pa war son lenportans, me realite se ki toulezour nou war si vyolans, nou war en tonasyon koze ki vyolan partou, depi lekol ziska dan parlman. Nou war bann siny vyolan, i grav, i konmans pti, i konmans dousman, me fodre i annan en group dimoun ki sorti for, ki kontinyen koz lo la. I enportan ki sak nou, nou konmans egzamin nou menm, epi fer en zefor pour nou fer en pa pozitiv. Si dan pei i arive, i pou pran ta letan sa. I pou pran bokou letan, akoz i pou en gran travay, en long journey. Sak endividi i fer son sanzman dan li menm. Ler ou'n sanz ou lekor, se la apre ki ou bezwen kapab al sanz en lot dimoun. Sa bann madanm la, ki sa bann sesyon ki zot in swiv, depi konbyen zot i annan, depi konbyen letan zot pe swiv sa bann sesyon, kwa egzakteman? Depi Zilyet nou pe met zot ansanm. Akoz pour nou kapab travay, se ki premyerman zot bezwen konnen kisisa vyolans zot. Nou bezwen asize travay lo sa. Nou bezwen asize travay lo ki savedir sa 16 days activism. Ki konpri. Ki sa pandan sa 16 zour, ki sa bann zour enternasyonal ki ganny komemore. Ki zot rezon. Ki bann konvansyon ki kouver, ki lalwa Sesel ki annan. So, alor, i en ta travay, i en ta keksoz. Prezan ler ou'n montre zot sa, la zot bezwen gete otour zot. Be lekel sa ki sipoze pe fer lalwa? Sa ki sipoze pe pas lalwa? Eski i osi tou involve dan aksyon vyolan? Sa se bann keksoz. Eski mwan konman en manman ki sipoze pe edik mon zanfan, eski mwan osi tou parfwa mon war mwan pe angaze dan bann aksyon ki anmenn vyolans? Se sa bann kestyon senp ki pou ede pour nou kiltiv nou sosyete, kiltiv nou kominote. Alor, nou, nou pou fer li nou lalit pour nou fer sa kanpanny kontinyel. E se pour kwa rezon, la sa progranm ozordi pe lanse, lannen prosenn, tou le mwan, le 25 di mwan, en aktivite pou fer avek en group dimoun. E sa bann dimoun ki la, ki ganny sa training, zot pou osi la pour ede, pour fer sa bann aktivite dan bann distrik. E mon tre kontan ki zot in sorti, zot in vini, zot in vin donn, anmenn zot soutyen. Sa ki enportan, kot ou war, parey sa madanm in dir dan son temwannyaz, nou pare pour donn soutyen, pour donn sipor, e pour viv an solidarite avek bann madanm ki dan distrik e ki pe fer move leksperyans an se ki konsern vyolans. E sa en size in anmenn nou a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv e bonswar.